to tangte pini nilitum dak nanglitum media korte atum han dak nanglitum office along mate dak dipu press club di or district press club la dak nilitum Karbi Rongbarim Lahore jan pu nilitum ningkan penangan ningkan penhal dak rong geseng dulu laswar rong abang pini nilitum isya ghotona phonang koklo pini dak por phai baji hinni malong pang thek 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 pada kali pang thek thek app ilitum cicini hircha mun side ilitum jirpo korte muti tum side adivasi khai lapen ke pinangan naga khai kopia naga bang ne kopia khai ni bang chini delo latum naga tum ta thia khai du bofita alang tum phan ke wan karbi khai tum mate karbi khai longlia dalal tum sialang le tum han wan lo bang phok kep ne tum wang pen nili tum rong nang tengkheng dudli peda pada piniar ni lo peda pada lo 2 baji alom alang le tum wang lo ke cheng ke half four lenar ri pen la tum nang attack lo I hum ahem JCB number away sida JCB attack isia ke pa bon isia take do 786 lo la so take a JCB la sila tum wan lo number sombor thang ta ve monit bang phokep ne do adivasi tum da do bagan along atum ta ekdom kaibong nang ot khrai nupak nang ot khrai chu nang ot khrai apen arling atum sia commanding bang ke en a lead bang ga arling tum si ke en arling tum bang ta anut ka phre kali kison teron pula kichini phir chamun side kison teron alangli bhan ke jiten teron batapu lapen thu Peter Tiso lo lapen ke Andrew Tiso lapen ke Robin Ingti alangli tum bang plip ho a leadership pen sila bang pho kep ne mun apen pinangan tum do mane ke karbi singar do de nilitum mo kanang sote amen NG lahai tum manta lapen ke nangli tum media court te pen da dokok pini ningke oidam bang adak ama sinil tum ta kuma khai tum lo phone nang call lo 2 bajiya por nilitum fan group nilitum WhatsApp group do hala daksi khobor chipi lo jat lo nilitum ka duk kawe athe sori hajan balibothar paklangso nongwan nongtu dilao jan hat dai thor dai huri benanda do dak difu benanda do unitum ha west benanda nilitum nong hala dak karbi rong senglang do te bok terai tum chot kali lasona por nilitum ka chit ngunda sapo der chet sonlo ma 4:30 bajiya por police pen ajat pen nilitum dun lo पुलिस फंडा कॉल लो खटखटी आउटपोस्ट पुलिस स्टेशन ओसी फंडा नितुल सैकिया सर फंडा लांगले फंडा फोन कुरी लो मा घंटा इसिने ऑफिस लांगले तुम नंगले दुन लो हादा सर हेम फांग हो बम लो टी पु थान लो मा ओ लदाक दक पुलाम लो वांग पो पुलो वांग वेदर लो दा निली तुम मासे अफि थाना दाम थु प्लुटसी के पोना थे निली तुम के दाम लो ते आजो थेंग फ्रिन फ्रि ले पर मुनि दा मेक थुचित लान के काबेबे कि थुर जे पर दा कालिलांग लासना पर जो एकदम मेक जांग दीप चित परसी alangli tum nang attack lo wang lo JCB pen I hum one after another si phang ho bom lo ting ahem hum thong kepra pho trok ne do nang phang hopi la pen adhe ke jarbob karwa pinna dike tingi di polason avastha ta do piglan angke nilitum hada kaduk kawe ke nilitum don pharo thom su se tum bang ke nilitum halada ki dui phanchi sik chedang bom lo lasona por hu don pharo si do kai bang nilitum hemrit chikim tang thailu ke do tum ta halada doning ko ra photu don thom kep ke nilitum do bom lo lanar ni ben thang the sa achanak to we bang isia group tum wang mat nilitum ahem mokha pine daloti sare ni tum hange non matsi kat no henten pulok lo nupak rong rang lo ko son lo man nilita bidi jut kok lo ko mat tum bang mala ho lam le di ama phi bang khobor nang long thulo jela Peter Tiso kison teron lahai tuma group inge chichini fircha side de jirpo side de ho nangli tuma jirpo ili tuma jirpo rap tum side de si hada karbi rong nang phang ho ge ba lasi laso a hormu bang nilitum mathalo nilitum det chini chot ke chok chema laso a hormu bang ke rat domain long one week nei nilitum public domain long one week bulote nilitum khai long laso na bemar bang kala ka arthat bombo tangka bhan bulote munitum jada level da dam thek bang opinion dap nilitum theklong dak lo je hadak alang tum ame thang long le takali mane personal long le la putakali
halat pini alang litum na etek lo amat api bang nilitum da retaliate dun lo amat bang athomang pliban ge nilitum da reng pasodun lu nilitum hoi ben da etek dun lo sitame police ang no mathe ake etek ka pu bisi pu ya kalilo nilitum da pu jirpo hisab ben si mane self defense nilitum bang ke chikuri dun chora son lo amat thana nang hang lo nilitum da dam de del pedap amasi Omar Singh Tiso sir MP alangli bhandang nilitum chitong namlo lapen ke Dorsing Ronghang sar MLA alangli phanta alangli tado MP quarter long se alangli tado masih cingki long papkalo alangli tumta mane lason e chok chedelo wajal hai hala tum la leader tum hoben alangli tum nangi kudu nai alam kaddo kabe bang la tumta pupu ba favor da kali wo pita bang ang bom alam se nang ningje dun lu ke nili tungi pudai bang ke Peter Tiso phan authority ko masi pilo nili tumar rong hala dak nang phang hoi ke হয়তো নীলিতুম কোমানে লংলে মানে ঘাটক লংলে বেশি নীলতুম চিভংবম তাহাইপু মানে মিত্র ঘাটক দেবশ্রী ঘাটক তুম বেশি নীলতুম চিভংবম তাহাইপু বাগানে পিনিয়ার নিয়ে লাহোরে যান পেন নির্মল কুমার বাগান কে নীলামি লো হলা ডাকে 15,000 সোসে কিচে কে বেয়াসোসি হলা ডাকে আহেম আর চিকিম থির পাক্কালু আমাসি নীলিতুম দমা ঠালো যে जोंगसी हा बिहार यूपी बेंगल पेन के वांग अटुम बांग्लादेश पेन के वांग सिलेट पेन के वांग अटुम आनिंगसी लद्दाख लाहौर जान लं दोमी पुलते नीली तुम तल्ला अंगुन बम ऑब्जर्व दुन बम लो हा बिहेक ठेक पेन दा अमसे कार्बी खाइ दुम दा दाक बोरपुंग तारा पुंग सोडा वांग मे बन पा मॉडल पे सिनि तुंगे आ हक पेट के नि तुंगे रंग चु किमलो apen ke batai lo latum afrang da lason mi dun ting nang hudun et a son nilitum long dulu wafita nilitum chisong bom lo non dihuta nilitum bangta arjap kluglo do kluglo nilitum hin pen ko an ma kabor ine la non don thong kebra ho ahem nang phang hodet pasal nilitum chikim thula nilitum non da kahen no ne ahem da do pigla pen ka chikim ke dum da do pigla pen kahen no tanga ahem stame nilitum ako chipa methi po do ke do thipu sa nilitum ta Karbi Rongbarim pohala dak ki bidam nang ko ka bangke mane ilitum muni nil de Karbi akhai sia guardian tribe Karbi Anglong pulote la dak ke ilitum bang hovet sita do vek nahi mate ha dak ke non ga ajo phirlo 10-12 baji lo arlenge hal da chila da theklong lelu la sona period he long sinil tum rong seng namlo don pharo ka thom note I don bang thom sita bang 900 1000 jon muni ki hadak dupo la so ke matha pen sinilitum hala dak arong chu kim lo pen success bom lo pen nilitum ke kim vek pa the nilitum bangela lo hol ha kiche ke be so tum han plum play tik tak ke nilitum ke hem ke nilitum ta chikim me pusi matha bom bola so bagana long li long ta aben la ke bagana long li mata kali lagi hai phu phi kai hut pen bagana nam pi pulo nam pi lo bang hai phu phu dum hanang thi jok lo hosut kagos potro chibonai dun thek ko hut la arong pen manang be jablo no na son lo non ason lo non dan nilitum le harmani lo nang be jappa pen Karbi tunge majuk akar bita ajara song ta nilitum jong se non dukyu